Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Oungwana riundru zamani. Tena zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Oungwana riundru zamani. Tena zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Narihuza Muhama arimshangiriye. Narihuza Muhama arimshangiriye. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzale mwema urende masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzale mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzale mwema urende masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzale mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. asili. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Ngodjele kwe, ngodjele umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Ungwana riundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Ungwana riundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Nariuza Muhama be, narimshangirie. Nariuza Muhama be, narimshangirie. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. masiwa na iparihanihe. Haina mndru yadjibiwe moyoni. Watukufu waongozi, mwerenga ze dhwamana. Zo hamba na za urenda mihononi. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene ye masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Ungwana riundru zamani. Sha ina nafasi inu kedjakaya. Ungwana riundru zamani. Sha ina nafasi inu kedjakaya. Narihuzamu hama be, narimshangirie. Narihuzamu hama be, narimshangirie. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri za hanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri za hanyu nyontsi. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene ye masiwa. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene ye masiwa. Enyi madhwamana wa Komori. Demokrasi. Walia. Enyi madhwamana wa Komori. Demokrasi. Walia. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Nodjele bwe, amani yahe masiwa na iparihanihe. Haina mndru yadjiviwe moyoni. Watukufu waongozi, mwerenga ze dhwamana. Zo hamba na za urenda mihononi. Nodjele bwe, nodjele bwe umoye. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe umoye. Uzade mwema urene ye masiwa. Enyi madhwamana. Demokrasi. Enyi madhwamana. Demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Nodjele bwe, nodjele bwe umoye. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe umoye. Uzade mwema urene masiwa. Enyi madhwamana. Demokrasi. Enyi madhwamana. Demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Oungwana riundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Oungwana riundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Narihuza Muhama be, narimshangiriye. Narihuza Muhama be, narimshangiriye. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzade mwema urene masiwa. Enyi madhwamana. Demokrasi. Enyi madhwamana. Demokrasi. Haina mndru na fahamu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Ye zitrendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Ye zitrendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri za hanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri za hanyu nyontsi. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema ureme masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema ureme masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu za mlazimu. Haina mndru na fahamu. Ngamumbileni salamu za hishima na adabu. Usiku wa leo inu mfumoraru tarehi 9 ya septembre mwaha 2024, ngapvwendeleao ghafla hunu pvale ya Mrodju, hunu jumba la Mrodju, ghafla ya mtriyo muhono katiba litsanganyao ye gouvernorat ya Ngazidja, ye nene majumba ya biashara, yaani le jumba la biashara ha daraja ya twaifa, nele jumba la biashara ha daraja ya isiwa. Katiba ikao ngalendao latsanganye ye gouvernorat ne majumba ya biashara, ili harumwa yeze hazi za udunga namna ya utartibisha ye midaraja ya hazi. Nane namna ya udunga ye midaraja ya hazi inu hata iwaswili e mahala ya lazimu. Ali katiba linu, harumwa omtriyo muhono wahalo, ha upande wahe gouvernorat ya Ngazidja, litrendewa ne gouverneur wa Ngazidja, mzee Mohamed Ibrahim, ha daraja yahe le jumba la biashara, ha daraja ya twaifa ni Shamsidine Ibrahim, ha daraja yahe le isiwa la Ngazidja ni rais wahalo, Ali Djihadi. Apvo nge ye ghafla inu harumwa muda mshashi pvanu, hakaya déjà wandru waisa wandiso waswili, ngalidjo henda na utrilwa muhono. Apvo nge ngarimkaribisaoni mdunge ye ghafla inu, ngayo hangao rangu harumwa ye page Facebook yahe ye gouvernorat Ahsantu. Zo hambana za urenda mihononi. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema ureme masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema ureme masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema ureme masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema ureme masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Oungwana riundru zamani, sha nafasi inu kedjakaya. Omwana rihundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Narihuza Muhama be, narimshangiriye. Narihuza Muhama be, narimshangiriye. Nodjele bwe, nodjele bwe umawe. Uzade mwema urende masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe umawe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema urende masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Nodjele bwe, amani yahe masiwa naiparihanihe. Haina mndru yadjiviwe moyoni. Watukufu waongozi, mwerenga ze dhwamana. Zo hamba na za urenda mihononi. Nodjele bwe, nodjele bwe ubowe. Uzade mwema urende masiwa. Nodjele bwe, nodjele asili. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Ngodjele kwe, ngodjele umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Oungwana riundru zamani, sha nafasi inu kedjakaya. Oungwana riundru zamani, sha nafasi inu kedjakaya. Narihuzamu hama be, narimshangirie. Narihuzamu hama be, narimshangirie. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezitrendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezitrendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. asili. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Ngodjele kwe, ngodjele umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Inu kedjakaya. Narihuza Muhammad, narimshangirie. Narihuza Muhammad, narimshangirie. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. mwana. Zo hambana za urenda mihononi. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene ye masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Ungwana riundru zamani, tena zamani. Sha ina kasinu kedjakaya. Ungwana riundru zamani, tena zamani. Sha ina kasinu kedjakaya. Narihuza Muhama be, narimshangirie. Narihuza Muhama be, narimshangirie. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri za hanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri za hanyu nyontsi. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjele mwe, nodjele mwe umoe. Uzade mwema urene masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Haina mndru na fahamu yeza mlazimu. Demokrasi, wenye madhwamana. Demokrasi, haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Ungwana riundru zamani, sha nafasi inu kedjakaya. Ungwana riundru zamani, sha nafasi inu kedjakaya. Narihuzamu hama be, narimshangirie. Narihuzamu hama be, narimshangirie. Nodjelekwe, nodjelekwe umowe. Uzale mwema uende masiwa. Nodjelekwe, nodjelekwe umowe. Uzale mwema uende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu, yezi trendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. اللهم افتح بيننا وبينكم بالحق. آمين. Excellence, Monsieur le Gouverneur de l'île autonome de Ngazidja. Monsieur le ministre de l'Économie, de l'Industrie et de l'Investissement, représenté par son conseiller. Excellences, Messieurs les ambassadeurs et corps diplomatiques accrédités en Union des Comores. Mesdames et Messieurs les représentants du système des Nations Unies, Monsieur le Secrétaire Général du Gouvernorat, Monsieur le Président de l'Union de la Chambre de Commerce, de l'Industrie et de l'Artisanat, Mesdames et Messieurs, frères et sœurs délégués, Monsieur le Directeur de cabinet du Gouvernorat, Monsieur le Président de la Chambre de Commerce, de l'Industrie et d'Artisanat de Ngazidja, Madame la représentante de la Fondation SADEV, Monsieur le Préfet, Mesdames et Messieurs les maires, honorables invités en vos rangs, grades et qualités, bonjour. C'est pour moi un honneur et un réel plaisir de prendre part à cette cérémonie de signature de l'accord de partenariat liant d'une part la Chambre de commerce, de l'industrie et de l'artisanat et d'autre part le gouvernorat de l'île autonome de Ngazidja. Ensemble, réunis de bon matin de ce lundi 9 septembre 2024, dans cette magnifique salle du Palais de Mrodjou pour cet accord de partenariat. Il a pour objectif la création d'un cadre permanent de partenariat technique pour la conception, le suivi des projets de développement économique de l'île autonome de Ngazidja en ligne avec le plan Comores émergent. Cette convention, mesdames et messieurs, distingués invités, permettra au gouvernorat de bénéficier de l'appui technique et juridique de l'Union des chambres de commerce, de l'industrie et d'artisanat dans l'élaboration des études et projets de développement ainsi que dans la mobilisation des ressources auprès des partenaires. Mesdames et messieurs, chers invités, permettez-moi de vous faire part du déroulé de la cérémonie. En premier lieu, nous écoutons le mot de bienvenue de monsieur le directeur de cabinet du gouvernorat. En deuxième lieu, le discours du monsieur le président de Chambre de commerce de Ngazidja, monsieur Ali Djihad. En troisième lieu, le discours de monsieur le président de l'Union des chambres de commerce, monsieur Shamsuddin Ahmed. En quatrième lieu, le discours de son excellence, monsieur le gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, Mzee Mohamed Ibrahim. Et nous procéderons à la fin à la signature de la convention. Enfin, une photo de famille suivie d'un rafraîchissement dans les jardins du palais. C'est ainsi, en résumé, l'objectif de la convention et le déroulé de la cérémonie. Je vous remercie beaucoup. J'appelle maintenant monsieur le directeur de cabinet, monsieur Said Omar Said Ali Sharif. بسم الله الرحمن الرحيم. Monsieur le ministre, messieurs les ambassadeurs et représentants du corps diplomatique et des organisations internationales accréditées à l'Union des Comores, messieurs les secrétaires généraux, monsieur le président du CCIA, monsieur le président de la CIA de Ngazidja, monsieur le président de la OPACO et du MODEC, messieurs les membres du cabinet du gouvernorat, messieurs les responsables techniques du CCIA et de la CCI, honorable assistance, assalamu alaikum. Au nom de son Excellence, monsieur Mohamed Mzee Ibrahim, gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, j'ai l'honneur, le privilège de vous accueillir ici au palais d'Ombredjou pour la signature de la convention de partenariat entre le gouvernorat, l'Union des chambres de commerce, de l'artisanat de la chambre de commerce de Ngazidja. Il me plaît alors de vous souhaiter une chaleureuse, cordiale bienvenue et de vous exprimer de nos sincères remerciements pour votre présence qui nous honore et nous procure de l'espoir pour l'avenir. Mes remerciements s'adressent également aux équipements techniques du gouvernorat, des chambres consulaires en charge de l'organisation de cet important événement pour leur dévouement et leurs engagements professionnels. En fait, je saisis cette heureuse opportunité qui m'est agréablement offerte pour adresser mes chaleureuses félicitations à son Excellence, Monsieur le Gouverneur, et au président du CCI et de la CIA pour cette heureuse initiative qui, je le souhaite, sera couronnée de succès. Je vous remercie. Merci, monsieur le directeur. À présent, nous allons suivre le discours de monsieur le président de Chambre de commerce de Ngazidja, monsieur Ali Djihad. Monsieur Ali Djihad. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mtukufu Monsieur le Gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, Excellences, Messieurs et Madame les représentants du corps diplomatique et des organisations internationales accréditées aux Comores, Monsieur le Président de l'UCCIA, Monsieur le Secrétaire régional de l'UCCIA, Monsieur le Directeur régional de la CCIA de Ngazidja, Madame et Monsieur les délégués du gouvernorat, Monsieur le directeur du cabinet du gouvernorat de Ngazidja, Monsieur le secrétaire régional du gouvernorat de Ngazidja, Monsieur le directeur des lacs, Monsieur le maire, Monsieur le préfet, Messieurs et Mesdames les représentants du secteur privé, mtukufu mwanama wahe syndicat des commerçants Synacor, Mesdames et Messieurs, en vos rangs et grades, qualités, tout protocole observé, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est un honneur, un privilège pour moi de me tenir devant vous aujourd'hui à l'occasion de cette cérémonie de signature de convention entre la Chambre de commerce et le gouvernorat de Ngazidja. Cet événement marque une étape importante dans notre engagement commun pour le développement économique de notre île Ngazidja et de nos régions. En renforçant l'ancrage territorial des institutions chargées de l'animation commerciale et économique, en mettant en place un dispositif institutionnel solide dans les huit préfectures de la Grande Comore. Ah, je m'excuse, dans les 11 préfectures de la Grande Comore. Permettez-moi tout d'abord de remercier le gouverneur de Ngazidja, son Excellence Monsieur Ibrahim Mze, ainsi que l'ensemble des membres de son équipe pour leur engagement constant et leur coopération. Je tiens également à remercier le représentant de la Chambre de commerce, plus précisément le service des lacs, développement économique local et animation commerciale, qui est à l'initiative de cette convention. DELAC a pour vocation d'accompagner et soutenir le processus d'ancrage du réseau consulaire dans les territoires par la conception et l'implantation des projets et de développement économique et local, et à travailler sans relâche pour concrétiser cette vision partagée. Notre partenariat repose sur un objectif clair, renforcer l'ancrage territorial de la Chambre de commerce. Il s'agit de rapprocher notre institution aux réalités économiques locales afin de mieux répondre aux besoins de nos régions et de stimuler la croissance économique dans chaque préfecture. En établissant une présence locale forte, nous pourrons mieux soutenir les initiatives de la communauté locale, promouvoir l'innovation et faciliter l'accès aux ressources nécessaires pour le développement de notre territoire. La mise en place d'un dispositif institutionnel dans les préfectures est une composante essentielle de notre plan de développement stratégique. Ce dispositif permettra de créer des points de contact directs entre nos régions et les services de la Chambre de commerce, tout en assurant une meilleure coordination avec les autorités locales. Il s'agit d'une démarche proactive pour favoriser un environnement propice aux affaires, où chaque préfecture pourra bénéficier d'un soutien adapté à ses spécifiques économiques. À travers cette signature, nous soutiendrons un cadre dynamique d'échange, d'action coordonnée, permettant de mettre en lumière les atouts de nos territoires, tout en répondant aux défis auxquels nous faisons face quotidiennement. L'enjeu de cette coopération transcende le simple cadre administratif. Il s'agit de favoriser l'émergence de projets innovants, et durable de dynamiser notre tissu économique local et de créer des emplois pour les jeunes qui sont l'avenir de nos régions. Ensemble, nous pouvons transformer nos préfectures en véritables pôles de développement, en plaçant les citoyens et les entreprises au cœur de nos préoccupations. Je voudrais également souligner l'importance de la participation de tous les acteurs économiques, collectivités locales, entrepreneurs, associations et bien sûr les citoyens. Notre capacité à réussir dépendra de notre volonté collective à dialoguer, à partager nos idées et à construire ensemble des solutions adaptées. Ensemble, nous avons le pouvoir de faire rayonner Ngazidja au-delà de ses frontières, de valoriser ses ressources et ses richesses culturelles, et de construire les bases solides pour un développement harmonieux et inclusif. Je vous remercie. En troisième lieu, le discours de Monsieur le Président Chamsoudine Ahmed. Tengwe djitukufu, salamu alaikum. Ngamdjo swamihi, ndjwandza nongoze ndrongo shikomori, sha gouverneur haharamba, ngwandza rongowe ye shikomori. Apvo ngamdjo ruhusu nirongowe shizungu. Surtout nka ngasina wadjeni watru walo pvanu. Monsieur le gouverneur, frère et cher ami, Monsieur le secrétaire général du gouvernorat, Messieurs et Mesdames les conseillers, Messieurs les préfets, Monsieur le président de la CCIA Ngazidja, Monsieur le président du Syndicat national des commerçants, SYNACO, Mesdames et Messieurs les représentants des ONG et autres institutions internationales, Mesdames et Messieurs les membres du secteur privé ici présents, Mesdames et Messieurs, en vos rangs, grades et qualités, tous protocoles confondus. Assalamu alaikum. Mesdames et Messieurs, c'est avec joie que je prends la parole ici, dans cette cérémonie qui symbolise un nouvel élan dans les relations entre le gouvernorat de l'île de Ngazidja et l'Union des chambres de commerce. Cette joie est d'autant plus grande, Monsieur le gouverneur, frère Ibrahim, qu'elle vient formaliser un souhait que nous avons tous les deux partagé dès votre élection à la tête de l'île de Ngazidja. Ce nouvel élan s'appuie sur l'approfondissement des relations de bonne collaboration et de partenariat effectif que le secteur privé et la Chambre de commerce et son réseau ont toujours voulu entre les gouvernorats et les CCIA dans les trois îles, dans l'objectif d'asseoir une collaboration solide et un partenariat fort dans la conduite des projets de développement de notre pays. Je voulais juste vous informer que la dernière fois, avec Madame Farouata, l'ancienne gouverneure, nous avons essayé d'établir cette convention, mais nous espérons que cette fois-ci, elle apportera des fruits. En effet, les élus consulaires se sont engagés à développer une stratégie de proximité avec nos régions et territoires et d'ancrage de l'institution consulaire en mettant en place dans chacune de nos préfectures d'environ une vingtaine dans l'ensemble des îles. Est-ce que vous me confirmez, monsieur le préfet ? En mettant en place donc dans chacune des îles les vingtaines de préfectures sur l'ensemble du pays, mettre en place des pôles préfectoraux de développement local et d'animation commerciale. Nous considérons que le moment est venu de commencer à revoir en profondeur les relations entre l'institution consulaire et les administrations locales. Aussi, ces pôles, c'est assurer l'ancrage territorial de l'action du réseau consulaire, aussi stimuler le développement local par l'accompagnement des communautés locales dans la conception des projets économiques en cohérence avec la stratégie régionale de développement et le PCE, Plan Comores Émergent. Enfin, il doit accompagner les parties prenantes dans la mobilisation des financements et dans la mise en œuvre des projets. Mesdames et messieurs, pour réussir ces missions, nous avons choisi de cibler dans un premier temps, sur Ngazidja, nous avons choisi trois régions. Au départ, c'était Mitsamihuli, Itsandra Hamavu et Mbadjini. Aujourd'hui, ils sont passés à cinq, en ajoutant Washili et Moroni. Nous espérons qu'au fur et à mesure, nous augmentons ces relations avec les différentes préfectures. À titre d'information, nous avons retenu trois préfectures à Anjouan et pour Mohéli, nous attendons la disponibilité du schéma d'aménagement du territoire qui est réalisé par l'Agence française de développement, AFD. C'est pour vous dire que la signature de ce protocole avec le gouvernorat va porter notre collaboration à un nouveau palier en donnant un cadre pour le dialogue secteur privé, secteur public et société civile dans nos régions, assurer une meilleure harmonisation des projets communautaires avec les stratégies nationales, ainsi que les plans de développement des gouvernorats et les communautés. Dans cette perspective, nos frères de la diaspora manifestent de plus en plus leur disponibilité à s'investir. L'UCCIA et l'ensemble des chambres de commerce de chaque des îles remercient les partenaires et institutions qui ont cru à notre démarche, les ONG et les maires, de même que les partenaires au développement qui manifestent un intérêt à la démarche développement local et animation commerciale. Je remercie notre partenaire technique, la Fondation SADEV, dont nous avons une représentante ici présente, par sa collaboration et la franchise du dialogue qui a toujours existé entre nous. Et enfin, je remercie Monsieur le gouverneur de l'île de Ngazidja et tous ses collaborateurs pour l'engagement à réussir ce partenariat. Je vous remercie. Distingués invités, veuillez accueillir Monsieur le gouverneur, Son Excellence, pour son discours. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Messieurs les représentants des ministres, Messieurs les ambassadeurs et les représentants du corps diplomatique des organisations internationales, Monsieur le Président, mon frère ami de l'UCCIA, Chamsoudine Ahmed Mlidassé, Monsieur le Président de la CCIA de Ngazidja, Monsieur le Secrétaire Général de l'UCCIA, Monsieur le Président des organisations patronales, plus particulièrement notre ami du Synako, ici présent, Monsieur le Préfet, Messieurs les membres du cabinet du gouvernorat, Messieurs les responsables techniques de l'UCCIA et de la CCIA, Madame la représentante du SADEV, honorable assistance en vos rangs et qualités, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tout d'abord, je tiens à vous remercier d'avoir répondu favorablement à notre invitation à participer à cette cérémonie de signature de la convention de partenariat entre le gouvernorat de Ngazidja et les chambres consulaires de l'Union et de l'île. Mes remerciements s'adressent particulièrement à mon frère et ami, Monsieur Chamsoudine Ahmed, président de l'UCCIA, à l'origine de cette initiative heureuse visant à asseoir les bases d'une collaboration effective entre nos deux entités au bénéfice du développement économique et social de l'île de Ngazidja. J'exprime également ma gratitude aux partenaires bi- et multilatéraux pour leur présence à cette cérémonie, témoignant ainsi de leur disponibilité à nous accompagner dans la mise en œuvre de ce dispositif innovant en faveur du développement du partenariat public-privé. Honorable assistance, mesdames et messieurs, la convention que nous nous apprêtons à signer a pour objet de créer un cadre permanent de partenariat technique pour la conception et le suivi des projets de développement économique et social de l'île, en conformité avec le plan Comores émergent. Elle vise également à créer des conditions favorables pour renforcer la compétitivité du tissu économique de l'île, développer l'attractivité du territoire, favoriser l'innovation et contribuer à la lutte contre le chômage des jeunes. De par sa position géostratégique favorable, l'île de Ngazidja constitue le socle du développement économique et social du pays, devant servir de champ d'expérimentation des initiatives innovantes en matière de coopération pour le développement local à travers le partenariat public-privé. Aussi, cette convention permettra, à court et moyen terme, de fédérer les énergies pour la mobilisation de ressources humaines et financières nécessaires en vue de valoriser les potentialités économiques de l'île et les opportunités de développement générées par la politique engagée par son Excellence Al-Imam Azali Assoumani, président de l'Union des Comores. Dans le même ordre d'idées, cette convention constitue également un levier important qui permettra d'une part d'intégrer les régions et les communautés dans toutes ses composantes dans le processus de développement de l'île et d'autre part de concourir à la mise en œuvre du plan Comores émergent. Enfin, ce partenariat permettra au gouvernorat de Ngazidja de bénéficier de l'appui technique et juridique de l'UCCIA et de la CCIA dans l'élaboration des études et projets de développement ainsi que dans la mobilisation des ressources auprès des partenaires. C'est dire l'importance de la signature de cette convention qui, au-delà des dispositions standards de contractualisation, comporte en annexe des actions de partenariat définies en fiches synthétiques de projets prioritaires prêts à mettre en œuvre, notamment l'élaboration des politiques publiques d'aménagement du territoire, la domiciliation d'un point CCI Info au niveau de chaque préfecture, l'organisation de rencontres d'affaires dans les préfectures et mairies et le partenariat avec la diaspora. Dans cette perspective, la signature de cette convention n'est autre qu'un épisode par rapport à une série d'événements qui, nous le souhaitons, se multiplieront encore davantage pour marquer la dynamique partenariale de nos institutions en faveur du développement de l'économie territoriale. Honorable assistance, mesdames et messieurs, avant de terminer mon propos, Je voudrais adresser mes remerciements aux équipes techniques et administratives de l'UCCIA et de la CCIA Ngazidja, et bien sûr du gouvernorat, pour la préparation et l'organisation réussie de cette cérémonie. J'exhorte le gouvernement de l'Union des Comores et nos partenaires au développement à nous accompagner pour la réalisation pleine et entière des objectifs visés par ce partenariat à la fois stratégique et opérationnel. Pour ma part, je m'engage à apporter mon appui personnel et celui de l'administration du gouvernorat pour rendre effective cette convention à travers la mise en œuvre des projets identifiés. Vive l'Union des Comores dans la paix et la stabilité. Vive l'île autonome de Ngazidja. Vive le partenariat public-privé. Wassalamu alaikum. Kwezi watukufu, ngamfikiri uka, sino ka tsikandza ndrongo shingazidja sha, ezo mana nilo nayo, niwe mwana mana nilo nayo na kiradhi ndrongo mi shingazidja. Hauka, ngamfikiri uka, tsi mi pvanu kwezi. Handani mbwesheni marahaba. Wandru ikao ndo warenga funvu, harumwa ye mahafali yanu. Mahafali ikao, ngarionao yapangwa no wandru wakao ngwa harumwa fanyo hazi, wandru rambao ma techniciens, nena mndru ikao hatsanga, uka ngufanyo hazi harumwa ye jumba la biashara la Komori, randzi lahe Union, udja lahe lisiwa la Ngazidja. Watsanganya no wananyao wahe e gouvernorat ya Ngazidja, wafanya hazi inu waripare, ridje risinye katiba. Katiba ikao, ze signature kazitsi mbili sha zo ka ndraru. Hauka ngapvo ye gouvernorat, ngapvo ye Ngazidja, chambre de commerce ya Ngazidja, ne union des chambres. Ili yonese ka inu tsi hadisi ya Ngazidja, ne chambre de commerce ya Ngazidja, sha wadjau, le jumba kuu lahe ye ntsi kamili, nge lazimu like pvo hari, hauka inu siasa jimla ikao, waitra ndziani, wafanye hazi, ona ze gouvernorat zahe ntsi yatru, leo randisa Ngazidja, malu wadjo Mwali, warudi wende na Ndzuwani. Kwezi watukufu, nimbwesheni marahaba wandru ikao ndo wahundra ze fikira zinu. Haukaya, ngaridjuwa uka le katiba linu, hama le namna mwana mahamba rais wahe ze union des chambres, emndru ikao nde ande antrende harumwa ze dhwamana zinu, hakana fikira uzifanya inao, shambwe se kwadjashinda wawaswili, ha nafasi, hau ha wakati ikao, kwadjashinda wabuha no wakati uzifanya. Sha ini ndrongoo zitsoheya no wakati hazo. Si wakati radja rambiwa fikira, e gouvernorat no wandru ikao ndo wanishangiriya ubavuni, karidjalatsa wakati, ritsengele wananyasi wahe chambre de commerce, rifanye hazi inu, rifanye le katiba linu, hauka rielewa, ika le katiba linu ngilo na faida zindji, lina faida zindji harumwa entsi yahatru, lina faida zindji hususwan harumwa elisiwa la Ngazidja. Haizo ikao ndizo ikao ze fikira ikao ndo zatrilwa pvo hari yapvo, zandzo ziendesiwa, hata ndo waswili. Mana faida ile, mishi ando, faida ile, le katiba linu. Handani ndo tso tunga nkontsi, wandru badili fikira, ndasi na wananyasi, wafanyo hazi harumwa ze chambre de commerce. Fikira ikao, bo Mngu aipvendza, au yo mitwalaa. Mitwalaa ya mipango iliyo, au mipango djoka hudja, au izo radjo andza rifanye. Pvanu yo tsi ndziro, wala yo tsi haramu, wandru fikiri zo wandzo wafanye, sha wo ndziro mweseno wandru shinda zifanye. Sha eka ndo wakantsi wazifikiri ilo funvu kuu. Karidjo andza ndrongoo fulani, hata fulani. Nge sa sontsi piya ritsanganyihe, rende rapvuwe, au radjuse milima ikao, ledjo tsongeza zinu ngezo simkanishiye. Donc, apvo tsikandza nambe ukaya, le katiba linu, ngalitsanganyao ze janibu zizo mbili, ili washinde waone, eze projet zadjoka ngazandzo zifanyiwa, hau eza trilwa ndziani, wafanye zinu rambao suivi, hau wakentsi watunge pvao waone enamna wadjoshinda wahundre fikira ya utsongeze akiba yahatru. Kana mande akiba, emaendeleo usoni yahe lesiwa la Ngazidja, limkinishiye, ha fikira ikao ngazidjo ulayi udja hunu au zile hunu wenda iyo. Pvenge yo nde maana le katiba linu. Le katiba linu wadjau, ngilo na fasiri, hauka mwishiya. Kinyume neza ka fanywa hale, leo wananyasi wahe Chambre de Commerce ya djuu yontsi, wahundra fikira waono kaya, ila namna mfanya hazi ya hale yahawo, nge lazimu wabadili namna dje, ndo ka nge lazimu leo watsengele maraya. Haukaya, zenu ngo piya zisoka Moroni, hata ze fikira tsobaki hunu kapitali. Sha ritsongeze, ritsengeleze, hau rione wandru ikao ngwafanyao hazi harumwa mabavu yahatru. Ikao ma entrepreneur piya, kwatsi sontsi ya Moroni. Sha harumwa mabavu yahatru piya ngo ma entrepreneur. Reka wa Bundo, reka wa Dima, reka wa piya ngo hula. Inu, shushwa baha, hwenda ratsongeze, wabuwe inu rambao nde, watia wa CCIA info, harumwa ze préfecture, yo nge tsongezao, e wana, maraya ikao wa Ngazidja, walo harumwa mabavu. Tsi mpaka wadje Moroni, wadje wadjuwe namna walazimu wafanye ze hazi. Hawe namna lazimu wabuwe entreprise. Hawe namna lazimu no fulani zifanyishihe. Epvo nge ngaruwashukuriyao, wahundre fikira iyo, waelewe kwamba pvatsu sisi gouvernorat. Nane ze préfecture, wandru wontsi piya ngaso, ngono wandru wontsi nda fikira djiyo. Neka ngatso sha ritsange, namna tso sha ritsange, hata ze mbawa izo zibuye harumwa mabavu yahatru, hauka iyo nde djo tsongeza wandru wontsi piya waelewe e maana ya wandru kapvadzima wafanye e hazi iyo ili entsi yahatru yende usoni. Pvanu, reka eni ndo harumwa bavu watsanga, apvo iyo nde ntsi nde yendao. Epvenge, iyo fikira ya pvili ko, lazimu rishukuriye harumwa le mkontsi unu toka pvole katiba ilo, ndo tsengeleza, ola raya, au ola entrepreneur yake karibu ne chambre de commerce, au tsaha dju, tsi mpaka yadje Moroni, sha kudjo ndesho zuka utsaha, harumwa mabavu ikao ndo yaliyo. Ngaruwashukuriyao, riwambiye uka ngasi ndao, ngasasi nao, ngasoni ngoni mwao, atuwe miliya, ritsange ni mtsango djoka, noze ndrongo izo zikiri. Wadjau, mwishiya zila rakambiwa pvanu kaya, pvanu ngapvo ya aménagement du territoire. Ngapvo ndrongo zindji lazimu zifanyiwa. Sha mbwe se ngapvo pvanu ko ngazi hundao wana difficulté. Sha retsanganya pvadzima, mbwe ze ndrongo izo ngatso sha rizifanye. Sha izo nandzo nambe muhimu ntsike mle. Nutsuelewa, watsuelewa, watsuko warishiliyao. Uka fikira mada inu, inu fikira idjo udjibiya, idjibiya we mwahe daula, hauka inu fikira ikao nge tsangao, au nge shangiriyao, zila fikira mshindzi ikao ndo yalo nizo, ula uoni ikao ndo yalo nuwo, ili rifanye ntsi inu ngedingo idjuhe, na apvo kayina udjuha, ika ribaki hunu, au kayina udjuha, uka mpaka sirikali, sha leo piya ribalo wandru piya hata relewe, si ikao ndo rona ze dhwamana za daula. Lo nizo leo, relewe ka entsi inu kayina henda, pvwatsina e secteur public, e secteur privé. Iyo nde maana ikao, mndru wa madami, ikao ngamina dhwamana zinu ngasi tayari si hwelewa ngarelewao, yapvo niye mdjo rambiye, zo tso sha ribaliye, zo tso sha ritsange, no, le funvu la heze za kinafsi ya zinu, zirenge nvuu, harumwa entsi, haukaya, wao ndo wadjo shinda, ridjuse ntsi inu, ridjuse ye akiba, yapvo e gouvernement Ngazidja leo, yelewa, zireleze za saya, na mtsotsa zitrendwa, rimwimiliyeni, sha mdru atsi na tubalabu kayino ngurelezo bari sarelewa, ka entsi, she isiwa, kashele usoni, pvwatsinanyi. Apvo wasa limdaoni, ngarimwishiliyaoni. Nitimizi, nimwambiyeni ukaya, apvo marahaba mendji, pvo mwadja leo mwaona le daho lahanyu, wakali lahanyu wa Ngazidja, neni Mkomori wenshi Ngazidja, tsi nde yazalwa Ngazidja. Sha nde ni Mkomori wenshi Ngazidja, ye mdru dju inu yahahe, ngudjo djuwa hudja ni wakati adjo kaandza djaone, sha ngarombo Mungu, hauka inu patrimoine pvayo, nimpvesheni marahaba Mungu, Mungu like zidu kana nuru, kamgwa pvendze, nwadjo litra nuru ndanyi, yapvo mziwe yapvo nimpvesheni marahaba tsena, nimwambiyeni ukaya, e gouvernorat, no wandru ikao ndo walo lingoni mwangu, randzi secrétaire général, directeur de cabinet, e ma conseillers, e ma délégués, ikao ndo walo mina, orifanyao hazi rombo Mungu, ri wabwe mashisho e ma délégués wao, wadwe ishile maraya, sha sulo nishila mimi, wadwe ishile uzo wandzao, werangala mimi, mkati shamba nguni shilio, na doka karibu ne maraya, idjwe uzo wandzao, zadjo wadjibiya karifanya, sha mkati shado ngwandzo afanye zo gouverneur adjo djibiwa, dami sa udjibiwa na ndrongo katsi nizo maraya wadjo djibiwa nizo. Yapvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum. Merci, monsieur le gouverneur. À présent, j'invite la presse, vu qu'on va clôturer notre cérémonie sur la signature du partenariat, j'invite la presse de se rendre dans le lieu aménagé devant nous pour attendre l'arrivée de monsieur le gouverneur, et monsieur le président Chamsoudine Ahmed et monsieur le président Ali Djihad. J'appelle la presse de se présenter d'abord. L'assistance, vous pouvez suivre la signature à partir de cet écran devant vous. Watukufu waongozi, mwerenga ze dhwamana. Zo hamba na za urenda, mihono ni. Nodjelebwe, nodjelebwe umowe. Uzade mwema urene masiwa. Nodjelebwe, nodjelebwe umowe. Uzade mwema urene masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Nodjelebwe, nodjelebwe. kila siku. Haina mndru nafahamu za mlazimu. Haina mndru nafahamu za mlazimu. Ungwana riundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Ungwana riundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Narihuza Muhama be, narimshangirie. Narihuza Muhama be, narimshangirie. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzale mwema urenge masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzale mwema urenge masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu za mlazimu. Haina mndru nafahamu za mlazimu. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yenyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzale mwema urenge masiwa. Nodjele bwe, nodjele bwe umowe. Uzale mwema urenge masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu za mlazimu. Haina mndru nafahamu ye za mlazimu. Nodjele bwe, amani. asili. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Ngodjele kwe, ngodjele umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Oungwana riundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Oungwana riundru zamani. Sha nafasi inu kedjakaya. Nariuza Muhammad, narimshangirie. Nariuza Muhammad, narimshangirie. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Ngodjele kwe, ngodjele kwe umbowe. Uzade mwema urende masiwa. Enyi madhwamana, demokrasi. Enyi madhwamana, demokrasi. Haina mndru nafahamu. Haina mndru nafahamu yeza mlazimu. Nyinyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Nyinyi mawaziri nganyi pvanu. Yezi trendwa nazike za kweli. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Yeni lawama zidjo udjiri zahanyu nyontsi. Ewa. Ye, bwana. Ye, Kitori. Davontsi, davontsi, davontsi. Bolo. Raha, mo, mkadre chef. Lufanye groupe là. Lufanye groupe. Yani, ngo, d'ensemble, là, ou? Et puis, rapprocher le groupe. Chaque groupe là, karibu tsaila. Ah. Zoom, zoom, mbapvi titi le. Le téléphone au début. Hein? Hama nde heli zulu mwazidunga, mkaudunga, ye mahafali ya mtrio mhono, le katiba, litsanganyao ye gouvernorat ya Ngazidja, na jumba ya biashara, ni jumba la biashara la twaifa, umoja wa jumba la majumba ya biashara, nana wajau ni jumba la biashara la hele isiwa la Ngazidja. Katiba ikao, ngali ndao na ujadilisha mikontsi ya nyumeni, ikao mikontsi idjoka hwenda yasaidiye enamna ya utria ndziani ye makatiba ya uhwendesa ye lesiwa la Ngazidja, bali ye mikowani, ye sirikali za mikowani. Le katiba, namna ya ukaya, wandru wadjuwe namna ya ufanya makatiba yanu, ye namna ya uyadunga hata ya wasulishe pvahanu, ne namna ya utsaha ye mali usoni mwa matajiri, ili ye makatiba yanu yashinde yendjiye ndziani. Mdungu eze discours ikao, ze hutuba ikao nde zatekeleziwa, mdungu e namna ikao ndo zahandisiwa na zaeleziwa. Apvo nge le katiba linu, randzi wakati ikao lisa litulwa mhono, yapvo ilo katiba lihisa ngilo jadidi. Ndo wonesa ukaya, hama nde heli zaonesiha pvala linu katiba, Bibi Sitti Farouata yaka yalitsaha lifanyishihe, sha kalidjashindo mkinishiha o wakati uwo, hama nde heli gouverneur Mze Mohamed Ibrahim yazonesa, eni ndrongoo zona o wakati wahazo. Apvo nge, hapvanu, nde mahafali yanu yendao na ukaza kifu, na umbesheleani marahaba, hapvo mwadunga na umonesani ukaya, ye page yahanyu ya gouvernorat, kayina urantsi, umonesani na umwendesizani izo ikao ndo zifanyishihao upande wahe lesiwa la Ngazidja, ili mshinde mke hashiri, mke mazahidi, ne zifanyishihao, holiho nde zambishihao, ha udunga ye barnamaji ikao ndo yatulwa ndziani, yaani inu yambwao PCE, Plan Comores Émergent, yaani nde barnamaji ya maendeleo yahe yentsi ikao ngayidjo handisa, yandisa, ngayendeleao, na inu nde barnamaji ikao e masiwa yontsi pia ngayidjo urumia ili entsi idjuwa ubatsauha. Apvo nge eka yende ibatsauha harumwa ze sirikali za mikowani ili ha usahilisha walio harumwa ye midji mbali na mbali, wakati mpaka wasihi harumwa ile, wasihi harumwa mdji wa yezi, sha itsengeleze harumwa ze sirikali za mikowani, ze ndrongoo zontsi pia, inu namna ya usahilisha e raia, ya usahilisha e maendeleo yake karibu nao, mpaka nda yapvo. Ye équipe yahe mawasiliano yahe ye gouvernorat ya Ngazidja, ngembesheleaoni marahaba, na mwambiani ukaya, kana uratsoka pvadzima ndasi nanyi. Shukran.